Magistr adını çiftçilik uurunda Komrat devlet universitetin 12 başaranı kabletti. Hepsi onnar artık uzmannar, angıları çiftçilik uurunu ilerledeceklär kendi eni hem faydalı metodlarınnan, söledi agrar tehnologiya fakultetin başı Sergey Kara. Aaraştırmalar, angıları onnar yaptılar, büün çok ii bizim Gagauz için, çünkü diişer bizdä sıcaklık, diişer nemlik, taa yayêr yaamurlar. Onuştan onnar bu aaraştırmaları yaptılar. Sanêrım, bu aaraştırmaları yaptıynan, bu şirketlerdä, neredä onnar çalıştılar, bu aaraştırmaları iş adamları alaceklar da yapaceklar. Kendi dissertaţiyalarında magistrlar açıklêêrlar problemaları, angıları var zamandaş çiftçilik sektorunda, hem bulêrlar onnarın çözülmesini. Aaraştırmaları onnar çiftçi işletmäk çorbacılıklarında geçirdilär. Bilim uurunda enilikleri buldular. Magistr adını kabledän Födor Vılkov ekologiyayı korumaa teklif eder. Kendi magistrlık işindä avtonomiyada işini götürän süt mallarını yapan çorbacılıına Födor Vılkov nasaat eder. Переход на биоразлагаемую тару, а также использование, переработка сыворотки, что немаловажно. В принципе, сыворотка считается вторичным сырьём, которое имеет полезные свойства, и из них можно, в принципе, извлекать сухие вещества, которые могут использоваться в дальнейшем для переработки. İvan Çebanov kendi dissertaţiyasını yazdı, alarak esaba Çadır dolayın hayvancılık çorbacılıın işini. O geldi çıkışlara, ani ineklär taa çok süt versinnär deyni, onnara verilän ot hem em üüsek kaliteli olsun lääzım. İvan Çebanov sayêr, ani bu soy metodlarlan çiftçilik mutlaka ilerleyecek. Bu konu çok bir önemli bizim regiona. Çünkü bizim region taa çok bakêr, ani bir şey büütmää, bir şey zavodlarda yapmaa, ani insannara olsun ne imää. Ama çiftçilär en ilkin lääzım düşünsünnär, nasıl yapmaa ölä, ki imäk malları kaliteli olsunnar, söleer İvan Çebanov. Diil salt, ani yapalım şu imeyi insannara, ama bakalım, ani şu imää getirsin bizä taa çok iilik, hem dä bizä prostluk yapmasın. Doktor habilitat professor Stepan Varban başarannarın magistrlik işlerini üüsek notaladı. Onnarın bakışları bizim umudumuz. Stepan Varban urgulêêr, ani çiftçilik bölümü diişti. O artık diil ölä, niceydi 20-30 yıl geeri. Zamandaş uzmannar, elbetki, ii agronom hem tehnolog olsunnar lääzım, söleer Stepan Varban. Ama bundan kaarä, onun bakışına görä, bu uzmannar biznes uurunu da ii bilsinnär lääzım. Eski vakıttan devlet, yani государство, bu işlerin içindeydi. Sade içindä diil, başındaydı. Ama bugün devlet yanında gözleder, bakêr, süüleer ve en iisi, ani kösteklämeer. Ama bu eterli diil. Bugünkü nelär yapêrlar iş adamları kendi kuvedinnän, kendi gücünnän, kendi cöbündän. O üzdän bu adamnar umutlanêrlar ki, ani devlet, parlament, ani ileri dooru da çalışaceklar, ani ii annamaa, kösteklämemää. Bu büük faydalı yardım olacek. Komrat devlet universitetin agrar tehnologiya fakulteti teklif eder hepsini isteyenneri ilk hem ikinci ţiklalarına üürenmää. Burada var hepsi lääzımnı koşullar kabletmää deyni üüsek bilgileri çiftçilik uurunda, söleer dekan Sergey Kara. Bundan kaarä studentlerin olacek kolaylıkları Erasmus Plus programasına görä 6 ay Evropadakı üüsek üüretim kurumnarında üürenmää, neredä hep ölä ödener stipendiya.